Ruman, famia, amigu i konosínan di bo kanal Palabras Actualizadas. Un dia di preparashon grandemente bendishoná pa kada un di boso i pa boso ogarnan. Rebeldia òf humildat ta título di nos devoshonal. Awe, e mundu kristian ta rekordá e historia ku a kambia tempu, historia i propósito di humanidat pa tur eternidat. E sakrifisio di nos Salbador Kristu Hesus no ta tin impakto solamente riba nos mundu, sino tambe riba universo kompleto, riba tur sernan krea, sea visibel òf invisibel, i asta den revelashon di Dios su propio karakter. Nos teksto di meditashon ta bisa nos asina aki, Sinembargo, tabata nos enfermedatnan el a karga, i tabata nos dolónan el a hiba. Pero nos a konsider'é komo un hende ku Dios a heridá, a kastigá i a humiliá. Sinembargo, el a keda heridá pa motibu di nos rebeldia i pa motibu di nos pikánan. E kastigu ku tabata riba dje a trese pas pa nos, i pa medio di su yaganan nos haña sanashon. Isaías 53, versíkulonan 4 i 5. Fuera di e enfermedatnan físiko ku nos por topa den e bida aki, e kanser spiritual di mas teribel ku Hesus a karga tabata nos rebeldia kontra e boluntat di Dios. I e doló di mas grandi ku Hesus a soportá pa nos tabata e kondenashon ku rebeldia ta trese kuné. Bo tabata sa ku rebeldia tin dos ekstremo? Primeramente, E ekstremo mínimo di rebeldia ta ora ku un ser kreá kuminsá kuestioná loke Dios a permití i stipulá pa nos eksperensiá den eksistensia bou di Su outoridat. I na di dos lugá, e ekstremo máksimo di rebeldia ta ora ku un ser kreá ke subi pa, a lo ménos, igualá e Altísimo. Na momentu ku nos tuma nota di e dos ekstremonan aki, nos por mira mas kla kiko tabata e término usá den e kombersashon entre e enemigu di Dios i nos mama Eva. E frase di e engaño tabata, Al kontrario, Dios sa ku dia boso kome for di e palu ei, boso wowonan lo habri i boso lo bira manera Dios, pasobra boso lo sa kiko ta bon i kiko ta malu. Génesis tres, versíkulo sinku. Awe tambe, den e mundu moderno aki, kaminda desaroyo teknológiko a hasi i ta hasi hende sinti su mes superinteligente, hopi ta sigui kuestionando loke Dios a establesé pa bida tin kontinuidat i permanensia pa tur eternidat. E sakrifisio di Hesus ta e echo ku a bin pa kibra, kaba i finalmente eliminá rebeldia. Su morto ta marka e restaurashon di e idea ku mester biba den humanidat, ku nos no por salba nos mes, pero. ku nos mester bolbe na dependensia total di Dios. Su sakrifisio ta mustra nos klaramente ku rebeldia ta un engaño ku no ta hiba na bida sino na morto. E pregunta ta, kiko e sakrifisio di Hesus ta mustra nos i universo kompletu? E Palabra di Dios ta bisa nos asina aki, Aunke e, Hesus pues, tabata meskos ku Dios, e no a konsiderá igualdat ku Dios komo algu p'e tene ku firmesa. Na lugá di esei, el a pone esei un banda, a tuma forma di un sirbidó i a bira igual na hende. I ora el a aparesé komo hende, el a humiyá su mes i a bira obediente te na morto, sí, morto na krus. Filipensenan dos, versíkulonan seis te ku ocho. Hesus a mustra ku su sakrifisio e dos ekstremo di humildat berdadero. E no a para riba su derecho di keda igual na Dios, e promé. I na di dos lugá, el a obedesé apsolutamente. Awe, Hesus kier pa nos fiha nos mente riba kiko su sakrifisio ta nifiká pa nos bidanan. Su yamada ta pa nos no keda engañá ni sigui outoengañando nos mes. Na momento ku un hende analisá e dos posishonnan aki, rebeldia i humildat, e ta kuminsá na komprondé dikon Hesus a bisa, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Niun hende no por yega serka Tata si no ta pa medio di mi. Juan dieskuater, versíkulo seis. Ku otro palabra, Hesus ta bisando nos, No buska otro solushon pa bo problema, pasobra no tin otro solushon. Si ku otro palabra, stòp ku outoengaño den tur su forma. Awe, usa bo lógika. Wak tur loke ku ta rondó di bo i analisá e resultadonan di kada un su manera di biba. Awe, Señor ta hasi un yamada riba abo i ami pa nos skohe konsientemente unda nos ke pasa nos eternidat. Señor ta laga e desishon aki totalmente den nos man. Pero, bo mester sa si ku e ta mas ku dispuesto pa sostené, fortifiká, kuida i guia guia kada un di nos ora nos disidí di sigui e pasonan di Kristu Hesus. Nos orashon p'awe ta, Señor, danki pa mustra nos bon kla e sakrifisio di bo Yu Kristu Hesus. Kiko esei ta nifiká pa eksistensia den su totalidat? Duna nos forsa di boluntat pa estimá i balorá e sakrifisio di bo Yu stimá Kristu Hesus korektamente. Danki pa pone di bo Spiritu Santu na nos disponibilidat pa asina e por guia, instruí i eduká nos den bo bèrdat i bo boluntat. Den nomber di Kristu Hesus nos ta gradisí bo. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman. E mensahe ki ta yega nos awe pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.